Nā, ko ngā tohunga, ko ngā mātanga toi, ko ngā rangatira hapori i whakawhiwhia ki ngā tohu toi a Te Waka Toi i ngā rangi whakatā nei. I tū te hui ā-tau nei ki Rotorua, ā, ko te iho o te pō, kia kite atu ngā ringa toi hou o te wā i te huarahi hei whai mā rātou e eke ai ki te taumata o ngā kaiwhiwhi tohu nā Te Waka Toi. Hei huarahi mōu. He whakamōwai ki tōna hōnore nui. Ka tangi ahau, kāore au e mōhio mehemea ko au te wahine tika mō tēnā tino taonga. Kua hipa i te 60 tau a Matekino Lawless e noho ana ki te ao raranga. Ko āna mahi kua puta ki te ao whānui. Nō konā ia i whakawhiwhia ai ki te tohu nui o te pō, te tohu aroha mō Te Arikinui Te Ātairangikaahu. Ka whakamihia tōna iwi whakatipu a Ngāti Pikiao mō rātou i whakaako ki a ia tōna taha Māori. Nā rātou i poipoi ahau kia mōhio au ki te kōrero i te reo me ngā tikanga o tātou te iwi Māori. Nā reira, he tino hōnore tēnei ahiahi ki ahau. Ko te tohu aroha mō Ngoingoi Pēwhairangi i riro i a Rāhera Shortland, mātanga reo Māori mō ana whakapeto ngoi ki te whakapakari i te reo rangatira. He mahi ngahau tēnei ki ahau. Ā, ehara i te mea i whai kia homaitia he tohu he aha rānei. Mōku ake ko te tohu nui, ko te mātakitaki i te hunga kāhore he reo e tupu mai ana, e pakari mai ana i roto i tō tātou reo rangatira. Koina te tino hōnore ki a au. Ko tēnei kei te taha, hei tāpiri noa, ā, ki ngā mahi ehara Nā, ehara ngā mahi i mahia e hau anake, engari ko ngā mahi e mahia ana e taku whānau whānui o Te Ātaarangi. Mai i ngā toi o ōna mata ki ngā toi o āna mata, ko te tohu toi kē i whakawhiwhia ki a Lisa Reihana o Te Tai Tokerau mō ana toi ataata. Kua tohua ia kia haere hei māngai ki te ahurei toi o Te Moananui-a-Kiwa ki Guam hei te tau e tū mai nei, me te ahurei toi ki Venice hei te tau 2017. Tears, my ears were, my, my, my eyes were sweating, just, you know, full of um, happiness for everybody. I whakanuia ngā manu pīrere o te ao toi e puawai mai ana ki tēnei ao. Anō hoki te hunga kua roa e takahi ana i te ara pāhekeheke kia noho pūmau te ahurea Māori ki tēnei whenua. Kotahi noa tā tētahi o rātou ki te hunga haere ake nei. Tumeke ana ahau mō te tohu ki a au, ka whakawhiwhia nei ki a au i tēnei pō. E te iwi, te inoi atu tēnei ki a koutou kia mau ki tō tātou reo ki te iwi Māori, ki te, ki te, ki te reo Māori, kia kore ai e pokaina e tauiwi, kia rite ki tā rātou. Tē taea te whakahē. He takoha iti ka tika kia whakawhiwhia ki a rātou e tutu tonu nei i te ahi o Toi Māori. Rāpae Tāwhai Te Karere.